Lafrik, nou pe vini. E la, nou pe al an direksion Boussou la. Ladies and gentlemen, a warm welcome on board Air Mauritius. Please sit back, relax, and enjoy this flight with Air Mauritius. Le temps sur la route est convenable malgré quelques petites turbulences. Je vous souhaite d'ores et déjà un très bon vol. Température attendue de 24 degrés Celsius. We've now reached our destination. To bien? Rodrig, voilà. Orevwar frer la, nou zwenn a pli tar. Hi, bro. Se enn mari lexperyans sa, dan kaze la, zame mo'nn resi fer dan mo lavi. Voilà, tamam. Rodrig an sa moman. Bann frer la! Ki manier, bann frer la? Gro garson, gro garson, ki manier? Atansion. Piti Riso, oh nou ale, Piti Riso, oh nou ale babe. Oh nou ale larivier dan. Piti Riso, oh nou ale, Piti Riso. Roul ma chérie, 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 roul ma chérie. Fer mwa gagn gidi, kas to basin, fer mwa gagn gidi, tourn to lahans, les mwa pile. Misie, pa fer bri, transpor pa pou nou, transpor inn lwe, pa fer bri zot tou, zot ekoute, pa bwar, met zot lipie lor lagazet. Ramas to badiou semez, ramas to badiou. Ramas to badiou semez, ale depase. Mo napa per twa semez, mo napa per twa. Mo napa per twa semez, mo per to kone. Ramas to badiou semez, ramas to badiou. Lekip manze, bonzour. Rodrige dan kanpman. Frer la, to lavantir Ti Rouyenn, kouma inn pase? Frer la, mari serye, frer, zot inn fer letour, mo prezant mo ti kamarad. Sa va, kamarad? Boy, pankor fini la, aster koumanse. Zafer la, aster koumanse. Ayo, papa, dimal la, papa. Rodrige dan kanpman. Dan kanpman. Dan kanpman. Rodrige dan kanpman. Dan kanpman. Rodrige dan kanpman. Hey yo, Remy LG. Hey yo, Remy LG. C'est chaud.